haino hai khapangni tapokte bukhuk song Tulasikor blog by Khobjak Gojindra Para ekaba nalia kamini tapok Aditya Debarma ninukhungo belai jungjal hungui lai tongjak phiaba aboni yagulo bukhukjok bihik sai khanarika Raskoina Debarma aidi song no khairok jagoisi sarkar rabar bufang 200 nijaman phiaba aboni yagulo botago sai khanarika tini rabar bufang kanabo sabo horini kalangka 200 bufang tongkhani 30 ta bufang khambai thaka nibo sai khanarika tebo sai khanarika bo ani nok nokung belai chugya jujala kalai tong jong bukhungnoi tongthani wa bol ekaba phaloi je chai tongjawo nibo sai khanarika phiaba aboni yagulo tabo sai khanarika bosajok kaisa tongo hunoi kabo bo kaijagoi thangka jono nakolnai bo kurei hini bosai kana jong tabo nukungo burujok bai burasini nibo sai khanarika tei aboni yagulo gorongno borok chupa haifana tiprasa amotai angmani saya tabo bai chini tiprasa rokno thansa ungdi ungbaidi niji tebo koilai tongo aboni yagulo norok omo hairok ingkai belai saya tamungkha khnai de chini news coverage tibini bisitei takok bai khobjok kok samani ani bomong kha Raskoina mo bo kami kalai mong kha Gojindra Para Nalabari na ke oro to nini rabat rok bate ki khamka mo tam bahai khama kalai khamani kha yang ani robot ganawo bolong hokjak tongo angka bolongo hor khamboi ani robot kham thangbai ka bu kai bosu bu phang dong phang kha 30 bufang thaka ang to bolsi phaljai tongo ati khaye sarkaro mane robot kaijamani 200 bufang ang abon cha sai tongmani ang ta tang khainai ani nasing nagi ani bol phalmang ji chai tongjaw ang ta go yogya ang bu samasa tongma ba buring thago se ano cha bsariya bo kulong ma yangai ngai chmo kunai ka ani bu sani ma ko bo yasan nugya ano go ta ku ta sikirui tang khang cholina ba ang abo sa sai tongjamani khoro bosu tongmani nukhungo an nukhungo sung kunai na tongo dabu bora bori shu tenini choi bo maliya charai khnai rokai an bu sa jotoi ma sano kaijagi thangka boring nogo thang tonguyu gang abo sa sai tongwang tang khai tam khai cholinai ma sarkaro rijama si ang ni jibo kaima jaya 200 bufang mane khajamani tang khainani tabo ngai ko an no khuro gon hanagi kising chi sarkaro khumjare ma ba ang kaima jaya dalano mama khai tongwang kha buihai muso kure ni se kure ang kaima yang tongjabo samne jaga kalai abo khai odai toni kelayo ngai busila abono hori thani yang hor bahar phai khamthangka ngai 25 bufang mato khamka ngai bufa phai gosi phaika 30 bufang ngai no 3000 hini gosi phayo ngai 3000 hini gosi phaika no ek mas ni pore ruwano bufang thada thang ya nagira na ni ngai ang khai bono busa positi se positu mani asura bai baba hayeng nani ang tebo nayo buta se 2000 rokolai roba phangja khamthang ka kai busuk la koti phai ang abono nayo nga anong kisa subasori di ang tam hai bansi nai anogo kuta sikirui igo 30 bufang khamthang ka ang tam khaine tabo anggo athani muti rokok saya kapur bo kore do narong na abo buji bai dita ngai ko na sing nadi ani obosta bo narong nai langdi nawa ani kuta kure mai rong ma kha kure aji bo mai ya guru mai tabo